kami Kulumili constituency efficiency mai ketiga tunten ladak jilang so hawar along atiduk akisu ngalang itum cini pen ladak nang kahumbi apota militum suri keturu kilo lapen alang itu pansi kami ni tim samulo kini ni apo ladak alang itum nak kahumbi karbia khe lo te khe hijam tu alang itum nak cini kana jok militum ladak akiduk akisu akilak tipu lakado kawe kacini kana jok alang itum militum phana humbi kana jok alang itum pansi kami tiru lo la somsi militum dak akidu akisun ke kado kawe karbi akhe do ana phan kita mi ka pacini kang tuma bang ini bang kela kohelo je ladak kidam tang tarik pe troksi thang article militum phan eviction claim tang lo forest department in pen kado kawe karbi akhe adum an tame theklong hulo dal bilang so lo eviction claim ke kasi kinyak ni am militum akidu akisung tingtang nang koklo athema ke council kachari tum sitami nilitum phanda thangda ke rap ave pinlang lapen kapre khamphang asong pe ratum an ke dak nilitum phan bang no lapen ning nga pathe am da du lo laso na thang council kachari tum pinyak ni am ta lang nilitum phan nang ke lang lapen nang chingki che tham la ka do ka ve son an na tan ta lang nilitum lam he sita vela pinyak ni nang nilitum sitami ka do ka ve tum sitami theklong hulo pinang ana he ma ri pikang lo lapen ki bi ki cha tum sitami ladak do do alang nilitum sitami pini atumi dungbe penar be ke jang ladak ke do ke tha ka thayam ta ve adho ka tuman ke sonon da inu rasar burat tiso he masa burat tiso palang limen ke alang di ke ampo ka chok no na thuru ne pin lidun ko son non be chenga po kodak lo litum doktor hemben ka helo litum ke damji litum a hemam ta nang pi thulang nang pen kado ka ven ta nang pe tong pi thulap la kodak lo litum non se ka chelang ja phan no ma hem dong chi ki ma litum man arbe arum si litum ke dona lapo sini tum ning duk lo la bangke karbi akai hijan nake dong rob nake sak rob bangke la bangke ning tum ke kroy dekhe ala kroy dekhe nang dam lo bolo dang the khirunia long sitame pgr long sitame pinang karbi akai mate hamphang ason do am sitame hala kale eviction na moi bo lam bangke hadak sika che kroy lo bo sitame karbi akai phan ke council ka chari mate tin karbi ang long dum sitame kelang rob la ben ke dong rob pena joksi la dak jilang so ha waro long litum karbi akai kiduk technically long le phelang ka ve atum ke do lale hem read mesen mesan ne dak ke do gali boss da mele tum pirpar ajak tum pirpar je patab lo ajak tum tinge plang ni silapum ci bisi do lo boss da mela anang boss da me akiduk ki song itum je chak pe na jok si do lo boy phis da me forest department la pen alang itum ma action claim dang da ni pen itum ma phan ajo phir lo ke sang ke ajak ka tum ke la puting theng pia rong long si pu par pan lo ko la bu ting bang di pham po ajak tum ke pirpar di pham pu long le taksi tar barak baru ka chilim po lapen maksi nek jang po lapen ka titung sida me hong si titung chodang lo klemani eviction bang ve ko nutik sang tar te aprang ta bang nutik sang tar kar ni lo he alang litum ke ajak ko me pirpar chipat ta pho pha tum do lo alang litum asular lapen alang litum abitri la ka do ka vita alang litum forest department tum sipon lab labela nutik sang tar kangar ni mas alang litum department bentong thengpina chi em tong ne sitame thengpia bang ke alang litum ihum pon litum phanang pulo la po sin litum ta chok lo litum ki pa na dang pe the lo aprang ke dak longle na chelang tum do pik lo alang litum si dipu pe na jak tum ke bang po long le ka vik bo si rin nang pan lo bo sitame ajak tum bang ke alang litum dam lo bo sitame pinang akar bia khe tum an ke longle thelang ka vi pen jok si a hok thir klub pe litum na dak do lo la pe na jok si nilitum do pena jok si pinang ar ningkan si kep man ningkan kep nilitum adak do do tang lu la po si nilitum kado ka ve nilitum dak do lo la pen nilitum akisu ke boy sita mi kado ka ve tem lo la pen eviction ki bang nutik sang tar ka ni putho do ar lang tu bang lo nutik sang tar ka ni masi forest department alang nilitum nilitum phan hem ri dang pi pikang lo la bang nilitum ning duk lo alang nilitum arona teng lo pom te nutik sang tar pi nutik sang tar ar ni galang litum ke hem ri ki ni ke alang une la pen ajak ko ngave la po sin nilitum ning duk lo alang litum arom bre pen sin nilitum phan eviction claim lo nutik sang ke ar ni galang litum ke department atum sita me alang litum eviction akam ke alang litum hem ri pikang ke den nang dia pot lu la sin litum dak jilang so
arak kedo teman sudah mening duk lo konsil kacaria tum sita me piniar ni an ta alang litum nang humbri relang lam the isi beda alang litum nang kan telang la penang cingki nang cingwai vela kaprek hampang asom do ala tuman ke karbia ke aki sung no la pen aki duk lo pu alang litum cini pena joksi ni litum aphan nang humbri lo la pen ni litum aphan koson si kace kedo long ji ma ke thak long ji ma kado kabe alaman ta mele karbia hampang asong itu an tuman ke bang laba bon sita me non council ciri bom ne karbi tim atuman ke alang litum sia masar ake hai tuliram rohang la pen MP ake hai umor song kiso council kacaria atuman ke piniar ni tum karbia ke aki do aki sung alang litum ni litum aphan piniar ni an ta nang lang le la Chính này là la pen cini ne la ahawar long nang itu herantiap itu kilang karena hundi ke suruparik lo lapen dang le itu jilang so hawar non piniani akisun kado kabe ladang itu kan yang long yang tang an ke kibi kiti ada sop arjulong lo heglong lo la social media la hai viral lo sidame lapuan ke ilitung karbi akhai phan ekichenek ke komaching asorkar ha dang ilitung karbi anglong district afhange district council pulo pinianian ke autonomous council lapuan nengkan kep kep pardet arta dolo sitame karbi akhai phan rat charia song council ke charia song tongke lapuan ke chenek bangke hekduni long lepin lang ba chitong bang lepin lang sta peneng anengkan pini ani ke lapuan non ke cari bom asorkar abang kuatung non bla rat cari asong tung karbi akhai phan ke chenek ke non ke do bom asorkar tung hansi hekduni long lang lapen son thak si kaprek akar biya akhai akar bi arong si son thak election ke pini anta non anta paplut lepin la son si dambom la sitame keche kebe parok aso asim parok atung ke do adim aron repen ke do adim long ke pini anta la lang litung election dam thek dako kelene high court pen supreme court pen pu order alo bandong odong council long bihamanta non ananta lang litung election ji aphan a hem arpo election notice pu pabondam phap puta claim thek thela stame ilitung kopia polo ilitung karbi akhai phan bangke pok pi pen ke ber po sarlam the son non puta la son e ber rob e ber sisi la son si claim kiduk ke lak arat aphan kibi kithia tung non piniani jo non ke beceng biri apor hem ave rid ave non somar pen kibi aklimang phar pen ke doji ke thagi konalo non ta thengpia rum lo arbo pen si mune tung chepati bin si ajo anarlo me ke jang ke bebe ke cho ke jun hisami la som si non la dani tung along la som si do la dak jilang so hawarlo la sinili pudeji la forest department tung ta a ot i la son lo ke claim a hoklo alang litung ni litung bhanang puge la dake wildlife ahabat dake marat long ri pulo sidame non ke chari bom ilitung karbiang long autonomous council long ke dobom CM ake hai tuliram long hangke ladak wildlife arlone ma angtanone arlong pharla long ke ladake goane chi suri kep ne hector along leke alang like apel buguri abagan sinon ke claim alang li non ta aton LP daba truck sinon ta apel buguri ke supply ladak ilitung hawalong kali ha konane UP konane West Bengal haisil hai apel buguri alang like chujor dambom lo sitame ladak kiduk kelak ara tung han ke ladak ke nam paru long le pusi alang like pirthe alang li dak forest department tung han hukum pipo dak forest department tung bangke rong so aphan nang pachinek nang paholo sitame lachot kelang forest department amonin mariglo ladak la wajung pen bang pu parai lo kopilo chiri kengda lo esiep abang hulo lake forest officer lo lalang li non ba gene robora bagan ke claim lo ande ili tung kiduk kelak ara tung phan bangke ber sik pentong chokuma ili tung ta monit boni tung ta kiduk det kelak dat putame alang li tung son thara ke chok ki jonni li tung ta son thara thambani tung ta jontu kali janwar kali ahong hak ladak jilang so ke wildlife hava ladake marat alongri pujong sikipu bek pulote alang li tung bang ta claim klede ni alang li tung claim klede pen pulote ni li tung kiduk kelak ara tung ta ni tung tak pulote claim klede ji sisteme aprangsi alang li tung abugri abagan arobor bagan lahai si pridat ha lansin ni li tung ta dak jilang so arat da ham hang do antame ni tung ta pen uji
si tame ni tung alang litung hawa bagan jong si chipri plute kai thong ke tame ni tung ladak batai thong ke batai pharo infection bang tame ni litung ke thu the la pen tak pen o nili tume dam de ke tam menji plute si alang litung abu guri bagan si thang de non man GCB khung pharo pharo para la so abu guri aro bon hai hakle et tha ale alang litung la le nili tum ke dam de plute ni tung ta thuji non la dani tung kowe rong ni tung choelo chongda chotulo pen tangka sekai si hini chupang rum pen kowe arong ni tung chonam lo chonam choret pen ni tung choelo mo theni bak choloi mene usumara mo iso tung aphan ison bak abar sai doi mene puke choe chosom akowe ronganta pi lab lo pan lab lo kipi ke pan chot kalai la forest department tung ta la po an ke tang na ke chiplang thu akowe arong aphan ki tur injar se la son anda ke claim la ke ilitung karbi akhai phan ke chinek lobo non lang